Yiem naaiv mingh mbuo daaih buangh taux Leiz I Yunh aengx caux Leiz Wuonh Linh. Mbuo loz-hnoi nyei nzung, duqv gorngv taux loz-hnoi nyei jauv aengx daaih taux ih zanc. Mbuo Iu-Mienh loz-hnoi se maaih deic-bung nyei, yiem wuov jiex Mongx Ga'lih deic-bung. Bung naaic haaix zanc mouc ongx jienv, mbiungc mv nangc duih wuov, mba'hnoi yaac lapv lapv buatc nzunc hnangv. Yiem naaiv mingh part two. Mbuo Iu-Mienh naaiv loz-hnoi se maaih hungh aqv. Dorh jienv mbuo yietc zungv naanc mienh biaux taux naaiv koiv-hlen. Daaih mbuo biaux jiex taux naaiv bung koiv-hlen, dauh yietc bung mingh. Cingx mingh lorz dorngx zoux nyanc zoux hopv. Mbuo duqv taux daaih yiem jienv naaiv deic-bung faanv lunc gau, mbuo nyei Bienh Hungh ndortv naanc mi'aqv. Mv baac mv hiuv duqv naaiv ninh Bienh Hungh ndortv nyei jauv aqv, benx hnangv haaix nor yaac mv bei. Bienh Hungh ninh jiex seix ziangh hoc mv baac mv hiuv duqv weic haaix diuc. Bienh Hungh seix jiex liuz, mbuo Iu-Mienh aengx faanv lunc daaih, cingx daaih aengx biaux jiex Việt Nam deic-bung. Deic-bung aengx caux Taiv-Guoqv deic-bung. Mbuo njiec taux Janx-Kaeqv deic-bung, Laauv Guoqv deic-bung, biaux njiec daaih taux Laauv Guoqv deic-bung, mbuo aengx maaih dauh ninh nyei mienh. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung biaux njiec Laauv deic, mbuo aengx maaih dauh ninh nyei mienh. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung biaux njiec Laauv Guoqv deic-bung daaih, mbuo aengx maaih dauh ninh nyei mienh faaux naaiv daaih. Haaix nyungc mv baac ninh zien nyei nor heuc, mv baac ninh naaic zien jauv maaiz nyei die. Da'yietv nzunc. Deic-bung lungh ndiev faanv lunc da'yietv nzunc, Germany. ຝຣັ່ງເສດ, ອັງກິດ zuqc guangc maengc yietc zungv maaih 600 waanc. Lungh ndiev faanv lunc da'nyeic nzunc. Meiv Guoqv guoqv jaa dorh wuov zaqc daanx mingh bungx njiec Japanese deic-bung. ຝຣັ່ງເສດ fungx baeng mingh ciou lunc hnangv oix zoux hlo yiem mbuo nyei Asia deic-bung. Jiex daaih jauv maaiz jauv laatc oix zuqc bieqc mingh zoux Janx-Faalaangx nyei baeng. America bungx baeng mingh ciou lunc mbuo Southeast Asia deic-bung. Jauv maaiz jauv laatc caux jienv Janx-Lauv jien nzaeng gau deic-bung, mv baac maiv hingh loz ziangv. Yiem njiec Luangh Paa Mbaang nyei saengv Zioux Luangh Hin, se maaih maengh maaih hoc zien, zien jaa dauh dauh hiuv. Maaih mengh maaih hoc nyei mienh se zeiz Leiz Jiem Zou Siouc. America zoux gau maiv hingh longx ciangv, oix zuqc tuix baeng maanh cuotv Janx-Lauv deic-bung. Yiem wuonv Janx, Laauv Guoqv dongh mungv, Janx-Lauv i bung jien duqv kuaaiv wuic. Se maaih taux naaiv dauh ທ່ານພະຍາພູມີ ວົງວິຈິດ aengx taux ພະຍາຮຸມເພັງ ພົງສະຫວັນ i dauh duqv caangh laangh Laauv Guoqv nyei sic dauh jauv. Jiex mingh naaiv bung Waangh Bauv maiv kangv taux Janx-Lauv jien caangh laangh. Haaix longx wuov deix duqv biaux naanc jiex daaih taux Taiv-Guoqv. Leiz I Yunh se zeiz yietc dauh gorngv waac mienh yiem Diex Taiv, gox Janx Zorqv Dapv Louh. Maengc longx wuov deix biaux daaih yiem taux Taiv deic maiv zuqc Janx zorqv. Mbuo Iu-Mienh dorn daav dauh biaux daaih zeiz Leiz I Yunh. Mbuo Iu-Mienh da'yietv buonc biaux daaih yiem naaiv Maiv Guoqv deic-bung se zeiz Zioux Gauv Jiem. Gauv Jiem daaih taux Maiv Guoqv deic-bung zuiz fienx nzuonx, mbuo mienh muoz dauh dauh hiuv duqv. ziouc zoux sou daaih mingh Meiv-Guoqv deic-bung, Canada caux Faa^laang^se. Iu-Mienh dorn duqv daaih taux yiem njiec Meiv-Guoqv deic-bung, yietc zungv bun nqoi mingh yiem juqv norm saengv. Se maaih taux hnangv nor: Washington, Oregon, California, Kansas, Alabama, aengx caux Illinois. Mv baac hiuv duqv zien maaih mbu'ziex, mv baac nziex maaih taux 19,800 mingh lorz taux 20,000. Yiem njiec Meiv-Guoqv deic-bung dauh dauh se kuh yiem kuh nyanc, maiv haaix nyungc zuqc kuonx taux hnyouv. Mienh guai mienh, mienh hngongx mienh, mienh benx mienh, yietc zungv daaih zeiz mienh. Maiv gorngv maaih dauh jiex ndaangc haaix dauh, yietc zungv daaih zeiz mienh. Doz-leiz yietc diuc hnangv, dauh haiz gorngv jiex ndaangc. Gox deix wuov baan daaih taux naaiv Win-Yoh mv baac corc maaih hnyouv jangx taux deic-bung dongh naaic naaiv hnoi. Gox deix wuov baan daaih taux naaiv kuh yiem kuh nyanc mv baac corc se maaih hnyouv jangx taux wuov jiex dongh naaic naaiv hnoi aqv. Zong horngh wuov baan cingx haiz gorngv hnamv jienv zoux butv-zoih nyei jauv. Dongh kuh jangx hlo wuov guanh zungv hnamv jienv mingh nziaauc hnangv, maiv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv. Yaac maiv dimv jiex, corc se gorngv bun gox deix wuov baan nqemh hngongx haic nor. Ih zanc daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mbuo aengx maaih mienh muoz doic yiem Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Lauv deic-bung, yietc zungv daaih naaiv mangc mbuo. Ih zanc duqv daaih taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mbuo maaih mienh muoz doic yiem Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, yietc zungv duqv daaih aengx ganh buangh doic. 33 naaiv gitc naaiv Leiz I Yunh aengx gorngv taux houh saeng maiv duqv mingh caux mienh nyei auv nziaauc. Jomc naaiv gitc naaiv Leiz Wuonh Linh daaih gorngv heuc mbuo zuangx mienh oix zuqc tengx doic daaih haih longx hnangv. Yietc zungv nzengc mbuo naaiv hnangv.